Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál fasilita Xefe Governu ho nia funsionáriu sira husi Gabinete Primeiru-Ministru nian hala'o resenseamentu biométriku. Kinta-feira, loron 3 fulan Outubru tinan 2024, ekipa Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál ne'ebé lidera husi Diretora Nasionál ba Asuntu Jestaun Dadus, Rejistu Eleitorál, Teknolojia Informátika no Informasaun Públika, fasilita Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho nia funsionáriu sira hala'o atualizasaun ka resenseamentu biométriku iha Palásiu Governu Dili. Objetivu husi resenseamentu biométriku ne'e atu bele fasilita STAE hodi hatene loloos kona-ba dadus tanba durante ne'e la iha atualizasaun kona-ba ema ne'ebé mate ona. Programa resenseamentu biométriku ne'e, governu halo ona lansamentu iha loron 4 fulan Maiu tinan 2024 iha munisípiu Manatuto. No kartaun biométriku ne'e eletróniku no seguru liu, ne'ebé substitui kartaun eleitorál no eletronikamente bele utiliza iha eleisaun sira iha futuru. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.